Pločanin Mevudin Plančić svojih 250 pčelinjih društava stacionirao je u selu Straža. Najveći deo posla obavlja samostalno, ali kada se pčele sele na pašu uljane repice, svaka pomoć je dobrodošla. Na uljanoj repici pčele se jako dobro razviju i pripreme za sledeću pašu, to je Bagremova paša, jedna od bitnih paša na našem području. Iako je Suncokretova paša glavna paša za Banat, ipak u nekim delovima, kao što je kod nas Vršački breg, može da se skupi određena količina bagrema. Priroda ima svoj tok, priroda je naglo krenula sa cvetanjem kako voća, tako i biljaka i pčele prosto nisu mogle da isprate sve to cvetanje. One imaju svoj tempo za razvoj. Doduše, jaka društva su osetno napredovala, a ona slabija društva, ona čekaju i od njih ne može ništa da se očekuje, tek možda se sa nekim pojačavanjem ili vremenom spreme za eventualno pašu suncokreta. U poslednjih 5 godina došlo je do ekspanzije pčelara u Vršcu. Ta pojava nije slučajna, jer usled gubitka zaposlenja deluje da je proizvodnja meda dobro rešenje. Pčelarstvo jeste perspektivna grana, ali i tu ima granice, prosto treba znati da na određenom prostoru postoji određena količina nektara koji mogu pčele da skupe, sve preko toga je prosta računica, 100 društava će skupiti 10, a 1000 društava će skupiti po kilograme. Ne možete beskrajno da koristite resurse jer ne postoje. Svaka biljka oprašena sa pčelama i drugim insektima daje mnogo bolje rezultate, mnogo bolji rod nego oprašivanje klasično vetrom ili na neki drugi način, što je dokazano. I u tom cilju bi ja iskoristio ovo da apelujem na sve voćare da povedu računa da svoje voće i isto tako ratari svoje njive tretiraju na način da ne truju pčele. Znači, postoji određena sredstva koja nisu štetna za pčele, postoji određen period dana, to je najbolje predveče, da se, pogotovo ko ima manje površine sa kulturama, da se istretira kako zemljište, tako i voće, da bi se na najmanji mogući način svelo trovanje pčela. Ukoliko budemo zajedno radili, postićemo svi zadovoljavajuće rezultate i jedni i drugi na obostrano zadovoljstvo. Saradnje ima, ukoliko ima i razumevanja među ljudima. Mehanizmi koji regulišu tretiranje preparatima koji su štetni i smrtonosni za pčele još uvijek nisu zaživeli na opšte zadovoljstvo. Za praćenje štetočina na vinove lozi treba imati klopke, a kada niste u mogućnosti da ih obezbedite, onda inovacije dolaze do izražaja. Željko Ančevski iz stručne službe Agrozavoda Vršac jedan je od ljudi koji se dosetio sa svojim kolegama kako da uhvati novopridošlu azijsku štetočinu. Nalazimo se u Vršačkom vinogorju, konkretno nalazimo se na padinama Vršačkog brega u zasadu Hamburga, parcela koja je u vlasništvu Vršačkih vinograda, gde regionalni centar prognozno-izveštene službe iz Vršca, koji radi u sklopu poljoprivredne stručne službe Agrozavoda iz Vršca, ima svoj osmatrački punkt. Na ovom osmatračkom punktu mi već 5 godina pratimo kretanje vegetacije vinove loze. Kad smo već kod vegetacije, treba spomenuti da se u zavisnosti od lokaliteta i sortimenta vinova loza nalazi u različitim fenološkim fazama. Na ovom osmatračkom punktu mi pratimo pojavu najznačajnijih patogenih oboljenja u vinovoj lozi kao što su plamenjača i pepelnica vinove loze. Kasnije u toku vegetacije bavimo se i praćenjem sive truleži na grožđu, a pratimo i najštetniji organizam u vinovoj lozi, to je pepeljasti grožđeni moljac, odnosno Lobezija botrana. Ovdje smo već 5 godina na ovom punktu, imamo kontinuirani niz rezultata i praćenja. U ovim zasadima čak se primenjuje zaštita vinove loze po nekim modelima koje upravo postavlja prognozno-izveštena služba regionalni centar Vršac. Od prošle godine bavimo se praćenjem azijske vinske mušice, odnosno Drozofile Suzuki, koja se pojavila u našoj zemlji. Detektovali smo je na nekim lokalitetima na našem terenu na kome pratimo, tako da od ove godine u ovom zasadu imamo klopku u kojoj hvatamo mušicu.
Ukratko, ovo je jedna improvizovana klopka za hvatanje drozofile Suzuki, napravljena od flaše od kisele vode, ručne izrade. U ovu flašu stavljamo mešavinu jabukovog sirćeta i crnog vina koje privlači drozofilu Suzuki. Evo na flaši vidimo izbušene rupe koje služe da bi insekat ušao unutra. Ovaj deo koji je prelepljen gazom služi da miris vina i jabukovog sirćeta izlazi iz flaše i privlači insekte. Flaša je inače oblepljena crvenom bojom zbog privlačenja insekata. Zamenu tečnosti u ovoj flaši vršimo na svakih 7 dana. Uzorci se šalju u referentnu laboratoriju prognozno-izveštajne službe u Novom Sadu gde se vrši determinacija. Sa praćenjem ovog insekta krenuli smo prilikom prolepšavanja vremena, znači negde polovinom marta. Na svaki 7 dana šaljemo uzorke i čim budemo imali ulov, potvrđen ulov od strane laboratorije, mi ćemo to objaviti i dalje ćemo nastaviti monitoring drozofile Suzuki koja se, eto, kažem, od prošle godine pojavila i na našem terenu ovde. U ovom zasadu nam se nalazi automatska meteorološka stanica, takozvani METOS, koji nam koristi da pratimo svakodnevne temperature vazduha, pratimo temperaturu zemljišta, pratimo vremenski period vlaženja lista ukoliko ima padavina, merimo tačne količine padavina i to su sve parametri koji su nama bitni kasnije u toku vegetacije kada određujemo prave momente za tretmane, a i kada očekujemo pojavu nekih štetnih oboljenja, patogenih oboljenja kao što sam već naveo, plamenjače ili pepelnice. Isto tako kada očekujemo poleganje jaja lobezije botrane, odnosno pepeljastog grožđenog moljca. Grožđeni moljac se prati pomoću feromonskih klopki. Evo unutra ćemo izvršiti zamenu, izvedili smo ploču koja je juče inače zamenjena, na kojoj vidimo ulovljene lobezije u toku 24 sata. Brojnost ulovljenih konkretno na ovoj klopci je 66 komada za 24 sata. Umesto ove ploče stavljamo novu ploču. Vršimo i zamenu feromona. Feromon se inače menja na svakih 21 dan. Feromon ne smemo dirati ovaj gumeni deo na feromonu, pošto se tu nalaze ti mirisi koji privlače insekte. Znači, taj deo ne smemo dirati, moramo biti pažljivi prilikom stavljanja i držati ga za ovaj plastični deo gore. Imamo našeg osmatrača koji svakodnevno dolazi i obilazi ovaj teren i očitava i šalje podatke. Podaci se sakupljaju i obrađuju i na osnovu toga i na osnovu ulovljenog broja insekata i na osnovu temperaturnih suma koje pratimo putem meteoroloških stanica mi možemo prognozirati kada će se desiti pik, odnosno najveća brojnost leta prve generacije ili kasnije druge, treće generacije, koliko lobezije ima generacija, i na osnovu toga preporučujemo zaštitu, kada treba raditi zaštitu, ali prati se i poleganje jaja, znači brojnost jaja se broji koje se u početku na cvasti, a kasnije na grozdovima, i sve su to neki parametri kojima mi kasnije izlazimo u javnost i dajemo preporuku šta treba raditi, kada treba raditi i s kojim preparatima treba raditi. A naše preporuke možete videti na našem sajtu, odnosno na portalu prognozno-izveštajne službe Vojvodine www.pisvojvodina.com. Osim tretiranja hemijskim preparatima koji su pogubni za pčele, postoji još jedan tretman koji je veoma štetan, a na njega direktno utiče lokalna vlast. Hteo sam da uputim posebno apel lokalnim zajednicama. Uskoro će početi tretiranje komaraca. Tako da se i na taj način sve preduzme kako ne bi došlo do trovanja pčela. Ja sam skretao pažnju više puta ljudima koji se bave, odnosno koji organizuju to tretiranje iz aviona, da se to radi što je kasnije moguće u predvečernjim satima kako bi se izbeglo da usred pašne sezone, odnosno usred dana se tretira, prosto se vide pčele kako padaju, i ne samo pčele, nego svi insekti kako padaju na zemlju od sredstava koje se koriste za tretiranje komaraca. Da se stvar ne završava sa štetnim preparatima, pobrinuli su se i lopovi. Čest slučaj je da se pojave pod okriljem noći i ako nema čuvara dok su pčele na pašama, u njivama ili u šumi, ukradu 3 do 4 košnice, da pčelar ne primeti u prvi mah da je pokraden. To je jedna opšta pojava koja je uzela prilično maha
a košnica kao takva nije tako jeftina. Svi mi platimo određenu cijenu, to je skup zanat, skup posao i onda se nađu ljudi koji prosto idu, obilaze i pčelinjake, posebno mesta gde se iznesu pčele na pašu i prosto kradu, nose. Pored svih problema, tu je i prodaja. Mevudin je odlučio da med koji sakupi tokom sezone ipak ne prodaje na kilo na pijacama ili na kućnom pragu. Moja prodaja meda uglavnom se svodi na veleprodaju. Znači, otkupljivačima, pa po sistemu ko da bolju cijenu, ko da bolje uslove plaćanja i na kraju ko je siguran, proveren po pitanju plaćanja. Jer nije svejedno date robu i onda određeno vreme čekate da dođete u situaciju, najgore dođete u situaciju, nema meda, nema para. Ja se slažem da svako u lancu treba da zaradi, međutim, često puta proizvođač je taj koji plaća najveću cijenu, odnosno najmanje zaradi, a najviše rizikuje, najviše ulaže i kod njega je sav rizik. Ostaje nam još jedno pitanje. U kojoj meri su pčele agresivne i u koje vreme treba obratiti posebnu pažnju na njih kad su ljute? Svinjsko meso, kada je odgajeno kvalitetno, kada su ispoštovani principi osnovne ishrane, znači bez upotrebe hormona, nekontrolisane upotrebe antibiotika i tako dalje. Znači jedno da kažem ono kako se proizvodi na većini naših farmi i dobrom delu naših farmera, gazdinstava, individualnih poljoprivrednih gazdinstava. Znači kada izuzmemo ove aditive, svinjsko meso kao nutritivna namirnica, ishranbena namirnica je najkvalitetnija i najprilagođenija namirnica za ljudsku ishranu na našem podneblju, što se tiče mesa. Znači, mi u našem podneblju nemamo ništa zdravije niti prilagođenije našem podneblju od svinjskog mesa. Znači, to je sigurno, ali pri tome treba znati da svinjsko meso niti je mesna prerađevina, niti je meso gde je korišteno, kažem, aditiv od hormona, antibiotika i svega druga što ga kvari. Znači, niti je meso koje je spremljeno na neadekvatan način, niti je meso koje treba konzumirati u ogromnim količinama. Znači, to su sve neka pravila koja ljudi često brkaju sa samim bazičnim kvalitetom svinjskog mesa. Znači, ponavljam, svinjsko meso je sigurno najprilagođenije našoj ishrani, s tim što ono ima svoja pravila kada se koristi, u kojoj meri, koliko puta ga treba, znači osobama kojima je zabranjeno zbog zdravstva. Znači, čitav niz ima tu pravila, ali kada sva ta pravila primjenimo i na druge vrste mesa, svinjsko meso za naše podneblje je sigurno najkvalitetnije za ljudsku ishranu i naravno svinjska mast kao Bogom dan proizvod koji treba koristiti, da ne kažem svakodnevno u ishrani, ali sigurno za naše podneblje, sigurno broj 1 hrana kako za decu, tako i za odrasle. U ovom trenutku najveći utisak na sve nas koji se bavimo stočarstvom, kako na odgajivače, tako i na stručnu javnost, ostavio je izuzetno visok porast cene priplodnih prasadi i tovnih prasadi na tržištu. Da bismo shvatili koje su razmere skoka tog cena, koje, moram reći i podvući, ne možemo samo vezati za sezonnost, niti vezati samo za predstojeće praznike, niti povećanju tražnju za takvom vrstom robe. Imamo skok cene, recimo, da smo pre jedno mjesec i po dana prasad plaćali od 200 do 220 dinara za kilogram žive vage. U ovom trenutku imamo pojedine lokacije mesta i sela, kako u Vojvodini, tako i u centralnoj Srbiji, gde cena žive prasadi, žive vage dostiže i 500 dinara. To je izuzetno visok skok cena, mogu reći šokantan, gde to merimo znači, sa procentom većim od 150 indeksnih poena, što je do sada nezabeleženo. Takvu jednu deformaciju ne možemo tumačiti, kažem, samo onim razlozima koje sam prethodno naveo, već mislim da je to odraz zaista suštinskih problema u kojima se svinjarstvo već duži niz godina nalazi, a u ovom trenutku kako će se nadalje odraziti ovaj skok cena koji imamo prasadi, koji treba da budu budući tovljenici, kako će to odraziti na buduću cenu tova svinja i cenu uopšte tovljenika u vreme jesenjih i zimskih
iz jesenje i zimske veće potražnje mi ne možemo reći u ovom trenutku. Međutim, šta bi skrenuo pažnju? Imali smo u proteklih godina više izjava od zvaničnika da država ne treba da se meša u poljoprivredu u smislu uticaja na cene, da je to prepušteno tržištu i da tržište treba to sve da reguliše. Naravno da to nije moguće i ja bih ovom prilikom podvukao posebno da to nikako nije moguće ni kod nas, niti bilo gde u svetu. Da država ostane po strani od poljoprivredne proizvodnje, da prepusti sve tržištu. Kod nas imamo unazad mjesec, dva primjere odgajivača i proizvođača malina, gdje je država imala izuzetno visok stepen angažovanosti, da ne kažem i umešanosti u probleme malinara, gdje su oni povezivali i aktivno uzeli učešće u diskusijama između proizvođača, hladnjačara, otkupljivača, a čak su i na ino tržištima imali intervencije da se vidi kako da se prevaziđe taj problem malinara. Jer često je navođeno razlog za takvu angažovanost da izvoz maline može dostići i dostiži do 500 miliona evra godišnje iz naše zemlje prema ino tržištima. Također imali smo priliku pre par mjeseci da vidimo kako je država izuzetno bila angažovana na problemima proizvođača mleka, gdje je ona uzela aktivno učešće i mogu reći značajno uticala da se ti problemi ublaže, da ne kažem i reše. Ovo što sam vam naveo sada, učešće države u problemima malinara i proizvođača mleka, ja to ističem kao dobar primjer i pozitivno angažovanje države kako država i treba da postupi. Znači da zaboravimo to, država se neće mešati. Država mora da se meša i navodim ove najsvežije primjere kao način kako to treba država da uzme u svoje ruke i da rešava. E sada, kad imamo takva dva primjera, ja bih pozvao državu da svakako značajnije, puno značajnije u većoj mjeri se angažuju u problemima proizvođača koje proizvođači svinja i odgajivači svinja imaju u našoj zemlji. Ako smo naveli da je kod malinara razlog zašto je država se angažovala 500 miliona evra izvoza, treba da znamo, svi mi koji se bavimo ovom poslu, također i svi ljudi koji se interesuju za poljoprivrednu proizvodnju, da potencijalni izvoz samo cepanih polutki iz države Srbije, ako bismo proizvodnju vratili samo na nivo 90-ih, a ne na naše mogućnosti koje su mnogo veće od toga, daleko premašio bi nekoliko milijardi evra godišnje. To je vrlo prosta računica, ako bude bilo prilike možemo je jednom pokazati, ali vrlo jednostavna računica, bez puno kalkulacija, shvatljiva svim gledalcima. Znači radi se o milijardama evra prihoda od izvoza samo cepanih svinjskih polutki, ne od prerađevina. Ako govorimo o prerađevinama, izvozu prerađevina, tada ta cifra postaje višestruka. Imali smo prilike da čujemo i podatak, već kada sam ovo spomenuo, ne želim da propustim ni ovu priliku, podatak smo već čuli, ja ću ga ponoviti, da smo krajem 80-ih godina, kada smo izvozili jugo za Ameriku, kada je to bila pompa velika, vrednost je bila posla XY dolara, nebitno, miliona, radilo su milionima dolara. U isto vrijeme mi smo imali izvoz stišljenja šunke za isto to američko tržište, koji je višestruko bio veći od izvoza vrednosti kompletnih jugovozila za Ameriku. To se radilo u tišini, ali samo govori o potencijalima koja svinjarska proizvodnja ima kod nas. Mislim da imamo još jednu priliku, vrlo blisku, koju bi možda mogli da iskoristimo. Radi se o očekivanom momentu prekida vakcinacije na svinjskom kugu, koju očekujemo po najavama zvaničnika već u junu, kada će se stvoriti ozbiljni preduslovi, bazični preduslovi, da mi možemo krenuti sa izvozom kako žive stoke, živih svinja, tako i cepanih polutki, svežeg mesa praktično, što do sada nismo imali priliku, jer ono sve što smo proizvodili na domaćem tržištu, mi smo bili usmereni da ga tu i potrošimo, što je značajno depresiralo kako cenu naših svinja, tako i proizvodnju. Ovim momentom, prestankom vakcinacijom svinjske kuge, stvara se bazični preduslov da u idućih od tog momenta, da li 6 mjeseci, da li godinu, 2, u zavisnosti sve kako će se postavljati još zadaci pred nas, ali to je bazični preduslov koji otvara sva kasnije vrata, da mi krenemo sa jednim i organizujemo se za jedan ozbiljan izvoz i proizvodnju na domaćem terenu svinja i svinjskog mesa. Da li ćemo mi tu šansu iskoristiti?
Ja se nadam da hoćemo konačno. Zaista, ovo je jedan od dobrih prilika kada to treba da uradimo. Možda jedan od načina, vidim ovih dana po medijima moglo se čuti o ideji da se organizuje 500 poljoprivrednih zadruga po celoj Srbiji. Ideja kao ideja o tim zadrugama je dobra. Ja to govorim sa gledišta stočarstva i svinjarstva. Dobra u načelu. Ali od same i dobre ideje do realizacije dobre ideje su dugi putevi i zaista brojne krivine. Mislim da tu ideju a priori treba podržati, ali da bi se ona realizovala kako treba i bila zasnovana prvenstveno na tržišnim principima, govorim opet sa gledišta stočarstva i svinjarstva, tu treba jedan ozbiljan razgovor, dobar plan. Inače, bojim se da još jedna dobra ideja ne ode u prošlost i ostane samo na tom nivou dobre ideje. Naše regulative nisu usklađene sa zakonima Evropske unije, jer se tamo stimuliše pčelarstvo i u velikim gradovima. Kakva je situacija u Vršcu? Pitali smo Mevudina Plančića, koji posjeduje 250 pčelinjih društava van grada. Što se tiče držanja pčela u gradu, ono što mogu da kažem, nažalost, pokojni predsjednik pre 10 dana je umro, predsjednik društva Pčelar Vršca, je držao oko 100 društava u dvorištu u centru grada. Nikome nije smetalo, nisu se žalili, što pokazuje da je to sve moguće. Poznajem i bilo je primjera gde su komšije družile zbog toga što drže pčele iz razloga da su ih pčele ujedale i tako dalje, što je apsurd. Pčela nikog nije ujela, nego pčela bode. Ja kad dođem na pčelinjak, malte ne, sa druge strane kapije ne dira nas pčela, ali kad uđete unutra, kao ker čuva svoje, ne da. I to je ono što je sasvim logično, svi mi u svom dvorištu, u svom stanu, u kući, ne dozvoljavamo da nam svako ulazi i da svako dira, čačka, a pogotovo ako se pčele diraju, onda je to opasno. Na ulasku u dvorište, baš kao što je moj sagovornik rekao, vidno uznemirene ljute pčele čuvajući svoju teritoriju, bez upozorenja počele su da me ubadaju. Srećom, prošao sam sa 2 uboda, po jedan u nos i obraz. Sklonio sam se u službeni automobil i sačekao da se smire. Potom sam dobio kombinezon za rad u pčelinjaku, obukao ga, stavio kačket, ali sam zanemario samo jednu stvar, a to je crna boja. Šake sam zaštitio tankim crnim rukavicama i krenuo misleći da je sve u redu, da napokon otpočnem snimanje priloga. Mogu vidjeti kroz rukavicu. Albode. Albode. Beži. Albode. Mi izbod. Gledaj. Pa daj mu. Beži pčela. Sašli. Ali mi izbodiš se. Šakana. Da samo bježi. Beži. Razbiš me kroz rukavicu. Ne treba im zameriti. Zbog pripreme košnica za selidbu na novu pašu, pčele su bile vidno uznemirene i ljute. One se vode samo prirodnim instiktima, a ja sam im bio pretnja. Bilo kako bilo. Zbog moje nepažnje, nos i obraz su me boleli sutradan, a šake još nekoliko narednih dana.